Kaya minglawa, the neighbor, Adobe Photoshop CC, 2005 quiz selection 2, quiz selection 2 year, my J1 2 year, or Shambia Doma Pivare. In some quiz selection 2 you are, quiz selection 2 1 year, now can one out color let the good thing. I near the margin or don't do wire, that's a baby dog. Backly tower original. Yeah, pet up a man, pet out when we tell about me. Okay. Now can color who can hold that. You go to Topia Monkey Leon, new one, they are via copy. Now back on the celebrity water, they are the who you are, they are the who you read. You may know, losing a color let go, touch your bomber, sing young. Or done never spin and color to like water, that's not the new to over there. But Maro did a phone. They do all color now have the own entertainment. Okay. 1, 2, the original for now. The original now can lay quiz selection to them, maybe a piano at the father. I've had a good idea, quiz selection to go, you like to see the upon my button lady. So already my new selection. Got a new selection, the other active selection. The other subtraction selection, to read selection, don't go see water. The other new selections are selection updated our new selection. Get us know the only can read out the library. Get the only update and over, update and over selection. Other selection. New selection, the who you guys are not. So, the new selection you got selection. That's an article down over there. That's an already selection of the command, the upon selection dinner, the water. Now we don't have it all the matter, Sakali Melavara, the Daniyavara, Kalitishan, Kalitishan. So now can I call up background? To in a color pin, the color let it I come up. I mean, celebration as quiz selection do you will quiz selection 2. Now, select me and pay that 2 level. Select me and pay that 2 level. The set can leave me like one. Set up and out at a below Yawabi. The yellow go up on not the without the notion. The Alvadi, the direct level Malusian, selection the notion is and minus. Order killing any no Talo Yabara. Order killing or Pitalotion to do minus brush level over. No minus selection to level over. The yellow order keyboard order or Chola or Ma upon killing and window Mapipara. As I am middle of an Italy, you do Yavara, or Dalina, to do Yavara. Pesa achieved the Rocky Boboa, lay down Gwensa, lay down Gwensana at the Bresa at the Lulu Get us and Alero, regularly of Petama, when we have a man, okay. You open with all control G and quit all illusion now. The bamboo in the window, Yala, control G. Control G and all the other, they are new Vanimiro, they are via copy to be your Get us and Monday, I let to Labara, and Marco Lucinecala let to Chivana. Or done a best friend and the bar. And then we know the finally to Yakarna. In the other already. In the other already. We selection to go to Yabara. Then I read who are now in Java. Then our pre selection to go to Yabara.
1.0 contrast contrast မှာ9လောက်ထားပါမယ်။ဒီမောဒီမှာမိမိတို့ကြိုက်နေတဲ့နံပါတ်ကိုလည်းရိုက်ထည့်လို့ရပါတယ်။ရှိပါရှိနောက်20လောက်ထားလိုက်ပါမယ်။ဒါဆိုရင်တော့ဒီမှာ selection ဆိုတာရှိပါတယ်။ new selection new layer new layer ရွေးလိုက်ပါမယ်။ new layer okay နှိပ်ပါမယ်။ဒါဆိုရင်တော့ layer တစ်ခုအနေနဲ့ဒီမှာခွဲထွက်လာတာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့အပြင်ကျွန်တော်တို့ selection tool လေးကိုအသုံးပြုလို့ရပါတယ်။ဒီကတော့အသုံးပြုရမှာ magic wand tool လေးပဲဖြစ်ပါတယ်။ magic wand ကိုသုံးပါမယ်။ magic wand ကိုတော့ဘောဒါကိဘောပါတပြူကိုနည်းလိုက်ပါတော့ကာလာတူတဲ့နေရာတွေရော magic wand tool လေးကတော့ကာလာရှေ့ပေးတော့တာဖြစ်ပါတယ်။ဒါဆိုရင်ကာလာတူတဲ့နေရာလေးတွေကိုဒီကလိုက်ပြီးတော့ကာလာရှေ့တော့ပါတယ်။ဒါဆိုရင်ထိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ selection ထပ်ထည့်ချင်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာ add to selection ဆိုပြီးတော့ယူလို့ရပါတယ်။သင်ပြပါမယ်။ဒီမှာ new selection ဆိုတာဖြစ်ပါတယ်။ new selection ဒါတော့ selection အသစ်တစ်ခုယူလိုက်တယ်ကာလာတူတဲ့နေရာတွေရောအကုန်လုံးကို select ဖြစ်တော့တာဖြစ်ပါတယ်။ဒါမှ add to selection ကိုရွေးပါတယ် add to selection မှာတော့ကိုလိုချင်တဲ့နေရာလေးတွေကို add to selection နဲ့ live ဖြည့်ပေးလို့ရပါတယ်အသားလေယာလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ဒီမှာကလေးလေးတွေနှိပ်တော့လို့ရပါတယ်ဒီမှာဒါကြတော့ software from selection ဖြစ်ပါတယ် software from selection ဆိုတာကျွန်တော်တို့ selection ကိုနှုတ်တာပေါ့နော်ဒါဆိုရင် selection နှုတ်လိုက်တာပါကျွန်တော်ဒီဘက်မှာကြတော့ add to selection ဆိုတာ selection ပေါင်းထည့်တာပေါ့နော်ဒီနေ့စနေအပြန်ကိုလိုချင်တဲ့နေရာလေးတွေကို selection ပြင်ဖြည့်လို့ရပါတယ်။ဒီဘက်ပုံမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က partition နှိပ်လိုက်တာ။ဟို7လေးတွေကိုတချို့နေရာလေးတွေဆိုတာ7လေးတွေကိုကျွန်တော် select ပေးလိုက်တယ် select ပေးပြီးတော့ဒါကြောင့် add to selection ပေါ့နော်။ software from selection နဲ့နေပြီးတော့ selection နှုတ်လို့ရပါတယ်။ add to selection နဲ့နေပြီးတော့ဒီ7လေးတွေကို select လိုက်ပေးလို့ရပါတယ်ဒါကြောင့်မျက်နှာအကွက်ဒီတိုင်းကိုခွဲထုတ်လိုက်တာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာလည်းဒီလိုပါပဲ new selection ဒါကြတော့ add to selection new selection add to selection software from selectionဒါကြတော့ intersect with selection ဆိုပြီးတော့ selection လေးတွေရှိပါတယ် intersect ဆိုတာကျွန်တော်ပြင်ပြီးတော့ဒီအထင်းမှာလိုချင်တဲ့နေရာလေးတွေပဲပြင်ယူလိုက်တာပေါ့နော်ဒါတော့ intersect လုပ်လိုက်တာပေါ့နော်တို့ပြင်ပြီးတော့ intersect လေးကိုပြင်
selection လေးတွေတိုးချင်တယ်ဆိုရင်အဲ့တိုးလို့ရပါတယ်ဒါတော့ intercept လောက်တာပါနောက်အဲ့မှာ tolerance ဆိုတာရှိပါတယ် tolerance ကိုကျွန်တော်တို့50လောက်ပေးထားမှန်းဆိုရင်တော့ဒီတိုင်းအမှဖြစ်ပါတယ်နော်ဒီဘက်ကိုပြင်လာပါမယ်မိတို့လိုချင်တဲ့နေရာတွေရောအမြင်ဆက်လက်ပေးလို့ဆက်လက်မှတ်လို့ရတာပေါ့နော်ဒါစမ်းဒီနေရာမှာလည်းဒီတိုင်းပါပဲနော် magic 1 2လေးနဲ့ selection အဖြစ်ပေးလို့ရပါတယ်အတူ selection ပါဒါစမ်းမိတို့အနေနဲ့ဒီနေရာတွေမှာအသုံးပြုတဲ့လဲပါတယ်လို့တဲ့လဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ magic 1 2နဲ့သုံးလို့ရှိရင်ဒီ2ဟာပို့ပြီးတော့လှမလားဒီမော quick selection 2နဲ့သုံးလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့မြင်စင်လားဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ quick selection 2နဲ့ magic 1 2လေးကိုအသုံးပြုရလိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်magic 1 2မှာလည်းဒီတိုင်းပါပဲnew selection add to selection subtract from selection intercept with selection နော်နောက်ပြီးတော့ tolerance မှာကိုလိုချင်သလိုယူလို့ရတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီနောက်တစ်ခုတိထားမှာ contiguous ဒီ magic 1 2မှာ contiguous ပါတယ်ဒီကောင်မှာကျတော့ refine h ပါတယ် quick selection 2မှာ refine h ပါပြီးတော့ magic 1 2မှာကျတော့ contiguous တခုပို့လာပါတယ် contiguous ရဲ့ refine h ရဲ့ထပ်ပြီးတော့ပို့လာတယ် anti alliance နော်အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနေရာမှာ contiguous ကိုအမှန်ရှိထုတ်လာတယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးနော် contiguous ကိုအမှန်ရှိကိုပြထားမယ်ဒီလိုမျိုးရမယ်နော် contiguous ကိုအမှန်ရှိထုတ်လိုက်ပြီးတော့ selection အကုန်လုံးဝင်တော့တာ contiguous ဒါစံဒီနေမှာ tolerance မှာ20လောက်ပဲထားမယ်တော့လောက်ပဲဝင်မယ်ဒီလိုဒီနေရာမှာ60လောက်ထားမယ်contiguous ဒါလည်းဆန်ဝင်တော့တာပေါ့နော်ဒါစံအခု contiguous ကိုအမှန်ရှိပေးလိုက်တယ်တော့ဒီလောက်ပဲရမယ်နော်မျက်နှာကိုထောက်တဲ့စံမျက်နှာလောက်ပဲအဲ့ဒီထောက်တဲ့စံအဲ့ဒီလောက်ပဲဒါကတော့ contiguous ကိုကျွန်တော်တို့အမှန်ရှိဖြုတ်ထားတာဟုတ် contiguous ကိုအမှန်ရှိကိုဖြုတ်ထားလို့ရှိရင်ဒီတိုင်းရမယ် contiguous ကိုအမှန်ရှိကိုပေးထားမယ်ဆိုရင်တော့ဒီတိုင်းရမယ်နော်ဒါဆိုရင်တော့ဘယ်လိုသုံးမလဲ contiguous ကိုအမှန်ရှိပြီးတော့သုံးမလားကိုလိုချင်တဲ့နေရာတွေမှာရော contiguous ကိုအမှန်ရှိဖြုတ်ပြီးတော့သုံးလိုက်လို့ရှိရင်တော့အကုန်လုံးကို selection ဝင်တော့တယ် contiguous ကိုအမှန်ရှိပေးပြီးတော့မျက်နှာလေးကိုပဲ select ပေးချင်တယ်ဆိုရင် contiguous ကိုပြီးတော့အမှန်ရှိပေးထားပါတော့ပြီးရင်တော့ကိုလိုချင်တဲ့နေရာတွေကို refine h လုပ်ပေးလို့ရပါတယ်ဒါဆိုရင် quick selection 2ရဲ့ magic 1 2ရဲ့ကိုသုံးတတ်လိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်